Awe tardi nos a tabatin un grupo ku nos a invitá pa presensiá un presentashon di PricewaterhouseCoopers, PwC, huntu ku nos riba e desaroyonan di gastu den e tereno di kuido médiko pa ku Hulanda i den mes momento nos a tòcha riba e tema di gastunan di kuido di Aruba tambe. Un presentashon ku nos a prepará huntu des ku PricewaterhouseCoopers i ku nos a elaborá riba kon e gastunan ta desaroyá dus na Hulanda i kon ta desaroyá na Aruba i ta kere un presentashon hopi informativo pa tur esnan ku no ta presente awe. Kuantu persona a hiba e charla aki? Wèl, nos tabata un tim di PricewaterhouseCoopers Hulanda ku ta konsistí di tres persona i di Aruba ta ami. Nos a papia manera mi a bisa ora riba diferente desaroyonan, kon e gastunan ta subi pa ku personal, pa ku hendenan na Aruba, pa ku hendenan na Hulanda, kiko ta e trensnan ku tin i kon eigenlijk bo por mitiga e gastunan den futuro ku probablemente e gastunan no ta bai keda subi manera ku ta proyektá awor aki.